Sa bali man na nakapadasan ti may sakab sa ating kay mga ganita dito'y drama ama ng biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Nga makablawa man pa ni Mylene Aguilar, Geraldine Bautista, kan ni Marita Kokya, dita San Quintin, Pangasinan. Manipod kanikab sa tesisan na pudnanagan ti may patangatang ita drama akapadasan. Kasto iti ko nana, dear man ang biyanang, nalakaak nga gungungat, nang runa no damang takaw iti mulak. Aday di pasama kajak malipatan, kat ada pa kay naigan na iti padak abakat akarubak. Kat day tangarod ti pagtarayan ti istorya. Rugyak ti agsalaysay. Nanang, apay, asino di pinagsasawan nyo itay dito'y paraangan nyo? Nagpiksa ti busis nyo? Mangagaging kay di kalsada? Dagitaman ka aruba ang mga alalatan iti bunga kan bulong ti marunggay. Di dapay mutam mo ngay pakada. Baybayan nyo latta ka din. Di yung malapagan ano dagita. Mayat kit di atap no may ranod mo dagiti ka aruba iti bunga na. Di yung ka di iparparit. Iti kasta di da kay matparita no da kayon tumot at da masapul na kadakwada. Papaadwak nga rod ti bunga na. No kayat da akat gatangan da. Agruam damot nga agkaradawat. Matangkanan laang ti bunga da iti puon na. Sayang lang no matangkanan da. Ay na dayta ka manen dyan na. Kundi sermon ka manen kanyak. Mapankakit din iti papanam. Tani, ado pa'y ti dalusak di tao nagtibalay. No jak pa'y nangag tay taul ti aso. Jak pa'y kumamaamuan nga dagaya man mangal alay ti bunga ti mulak amarunggay. Aywan, inyagan kayon iti pangaldawan nyo tando ti linutok itay. Ay apag iso nga raw, tadyak pa'y masango ti agluto. Nay, naggapwam dyan balasang ko. Di mauasak man di tabalay ni nanang nanaloleng. Umanungot manon. Ay na, ni Ramil tumot di takaruba. Amo na lang arudan nga iparit ni nanang mo dagita bungat marunggay na. Pinatuloy na pailaang tinangala. Sapay nagdakkel tay sa nga atinukul na. Anya ngay, nakangaglakang nga rodan ka ni nanang mau. Ay, adda ngamin imimot ni nanang ko nana. Isapas pasensyaan yun. Naimbag ko mga rod, ano makan na amin abunga timula na. Ngamsaan mo nga rod. Nakababain pa ikit din tikas di nga ugali ti inak nana. Sumana o, mangag amin ti karuba. Ay ni, agmay-may saka yun sa manan ita nana. Pimanaw manan dyan anak yo? Wana bala siyang kaw, ta nagpasyudad manan. Tanay, adda trabaho na. Kan masikog ni bakit na. Awan kadwa na. Alakit anusan nyo manan at agmay-may sa nana. Wana bala siyang kaw, nairwamak matke din. Hey! Tumanaul kamot nga aso nga. Anya tataulam di taya. Apo, mabaling kang damaga po. Nay, apay, asino kayaw? Siyak ni Raul, nana. Agdamag kami kumalaang na damuyo ang mabalin na maabangan. Uray italang arabi. Nadadaulan kami ngamin ni tilugan kat adayo pa tinaggapuan mi. Ay, awan amok ang maabangan ditoy. Anya nga iti amok, numang limlimo kayo laang wano anya. Saan kami akas tanana? Kas makita yung mo, kadwak pa ito'y ubing ko. Agdamag kayo laangan iti sabali. Awan ti amok iti dayta. Alangarod nana, kaya't agyamanak. Nakadkadlaw mo't amang limlimo dagita. Amang nubaro amodos dagiti akyat bahay. Madlaw nga da mabalinda. Ngam dito'y pay mo't tinapili da apagdamagan iti maabangan. Manulaang mati pamasay no kayat dati agbiro kay jay sentro. Ang sa bagay, sumipngutan. Manutilugan nga agpasentro itan nga oras. Mala, umunag kayo pa'y barok. Ay, sa ilaylayat naman ang titudo ang napigsa. Ay na, awanan natin maluganan yun no kastoy nga oras sa mapan ijay sentro. Ijay nga mintayan ti ado ang maabangan. Kasta ka din, ana. Ay, kasalungatan. Akit umyan kayo pala dito'y balay Uray katagmay may saak mo't dito'y.
Taada ijay syudad ya anak ko. Angam na anusan nyo ato'y nanumuha balay may. Tabasit, kan sana simentado ti diding na. Kano agtudo agtudtad. Iso atay tayaak ititimba no kwa. Ano, agyaman kami na. Nagsayaat kayo. Di kayo madanagan. Saan kami anaarte? Pagyamanan mikit diya, tanda pakiturugan may nana. Ay na, masyanak ngamin dita ubam nga ubeng. Madlawan na bannog iti biyahay. Mala, ayabam di asawam ijerwar. Sapay masikugsa. Kaslasan mo't matagtagaray. Saan kami na makaawat iti Iloko nana? Tagalog diyan muna. Ay, kastaya. Mala, pastrakam nga rodan. Katipabpabalayo latan. Paspasin siya kayon Agyaman kami nana. Sana bali, tano matarimaan tayo lugar may. Pumanaw kami matlaang. Andan samat sa nga ili ni Nana Luleng nanang. Nalabasa kitay. Jak mo may rupaan no sino dagi chay. Nakitak mo't laang itay agwalwalisak dita arubayan. Iso dagita katay na isarong ditoy at taga-adayo a lugar. Nadadaulan da kano itilugan. Kat ijay pa'y kabang-ibang nga ili ti papananda. Ay, kastaya. Nanak ko. Nagturod nga rod day taloleng. Tadi tabalay na apinadagos dagijay. Kasanon nga'y numanagdakdakes gayam dagita. Nasing pangarod ni Nana Luleng. Ultimo po sa wano aso amay sarong ditabalay na kapakanan na. Kurang nalampunan na ida. Agpakalaing gayam. Kunambatlan bak nang mata kundi tulong. Angam kaslan lasing pamadagili sa nga ili na nanang. Nagisam damot itay limaba sa kichay. Di tay laam mo no agin sisingpet dalaeng. Agyaman kami nana ha. Uray saan da kami akam kabagyan kat pinadagas na kami niti balayo. Awanan yaman na barok. Rumbang la tulungan dagitag kasapulan. Sana may sa tal daw kunada nga road. Nagsaya kayo nana. Aywan, awatan nyo rito Isupay nga inayon nyo apaggatang iti abastuyo. Ay, sanan barok. Di kay masingsingiran. Nagadupay tay grocery nga imbati Alan nana, awatan nyo kuman. Di kay agbabain. Intong sumaruno sumarong karak tumarin. Kitaak no niya ti mabali na may tulong ko kada kayo. Tapno saan kayo nakakaasin o kasdi agtudo. Agtagtad gayam ti bubong yaw nana. Ay, wan nga rod Mamin apulatak nga maikat mo lata. Kansa na balik damat timba maitaya. Narwa makaon. Mano matatawa na nakastoy ti balay ko ngay. Alangaron nana, saan kami ngagbayag? Agyaman kami manan, iti panang pasangbayo kada kami. Mala, awan anyaman na, barok. Di ka la nagpanpanunutan, Loleng. Nagpasangbay ka iti di mo kapkapin ano kan amam mo. Kasanon no pinagaramidan da ka iti dakas. Sapay agmay maysa ka di tabalay mo. Ay nanasing po danto pay. Kita man, awan da ka sa napasamak kanyak. Katimbag kuma, nagbayad da mag... Nagbayad da nga rod. Jak kumakayat nga awatan ngam ipilit damat. Nagadupay ti imbati da groceries. Manungay matinyawat na. Mayaten nang yawat iti limagasaw. Madlaw ngamin ako ripot da gijay kat. Tamailasin ko ti kuripot kan saan. Nakababain nga rod nga awatan tay trismel ayaw-awa da ngam impilit damat. Trismel? Ay sus nagdakulan. Ay awan mapidot mo akas taagatan. Mabainak kumaamangawat ngam impilit damat. Ay nagsayaatan. Naggalantimot gayam dagichay. Ay sayang. Ijay balay kuma tinakiturugan da. Adda kuma trismel ko. Apayan. Adamot ti agsangput alanlandok kas kada simento di tasango ti balay ni Loleng. Nagawid nga tatay anak nang agtrab-trabaho ijay syudad. Kat nalagip na nga ipatarima ang tabalay ta.
Kano ko na naabasit lati sweldo jay anak na. Kan adda pamilya jay anak na. Nagadupay ta anak na. Imposible. Nanang, umayak man. Ay, dyan na. Imbag ta imay ka. Umay ka kadi. Apay, nanang. Sino nga ta tinagpabunag iti materyales di tabalay daluleng? Malagip yun jay nakiturog di tabalay da iday. Jay nga agasawa. Uwan. Isuda ka nung matigimatang kadagita. Anya? Nasingput gayam dagi at tao, nanang. Kunayo pa'y nga akyat bahay da. Ngambak nang damagayam. May sagayam nga arkitek jay lalaki. Kan ado tinigusyo da. Kunak ano mang limlimo dalaeng. Ngambak ng damagayam. Naggasat ni Nana Loling anya, nanang. No amok laeng akat siyak kumatinang pasangbay kadakwada. Anya ngay nga rod. Sana bale, tainton sumaruno amok ton. Ay, sayang atalaga. No siyak kumatinang pasangbay kadakwada. Di madama kuman ti pan nakatarimaan to'y balay ko. Ay, nagmayat matan, tinamay anda dito'y sigod abalay mo, Loleng. Basit lang, nagpintas. Wen nga raud, isudalatan ti makakaamuan ng disenyo. Pagyamanak atasanan nga agtad-tad ti bubong ti balay may. Imbag ka pa'y, Loleng. Adda nang tulong kun ka. Ay, siyak kumamot. Ha? Ay, si kamot nga menti mo na ngay nasit ganda iday. Ngam pinapanaw mo mga minida. Ngam kit day, saan ko paspasukatan tinaitulong ko kadakwata? Nga magpilit damo nga namang patarimaan dito'y balay. Iso binaybay akon Tiamok akat manglimlimo dalaeng. Ngam saan mo't gayam? Pudno gayam dya ibagbagadaan niya. Ano tumulong ka? Dakdakkel tupay ti sukat na. Wen pudno launay day ta maritese. Nay, sino nga tati tataulan ti aso? Ay ikitaag man itatawa. Sino dagita? Kabarbaro matarupa. Agasawa nga tadagita. Tumalang kiyaw damat. Kuminita da iti aglawlaw. Kaslalang dati baknang. Amangan no da ito'y matantiguндaway ko ang matulungan. Tiyam mo siguro ni Loleng. Iso lang tagsuswerte. Gundaway ko matita. Asitgak man ita. Anya ka diti masapulyo, sir, ma'am. Naimbag nga oras mo kabsat. Siya gayam ni Don Mauricio. Ket isumat ti asawa ni Senyora Esperanza. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kastamot ka na kayo. Doon kan senyora mo dagitoy. Ay na, iso dalakit din ti instrumento amang tulong kanyak. Bak nang kayam dagitoy. Sir, madam, apay anyat masapulyo, agbirbiro kayo kadi iti pagdagusan. Mabalin dito'y ayan ko, libre laeng. Agbirbiro kami nga ron iti pagdagusan may. Taray, namaliman kami. Di kampay nakadanon iti paparan may. Sapay maulawan to'y kadwak. Ay sus, sapay nagdakila na karnita kadwam, sir. Ang mga numahit stroke, nagpudot nga minti panawan. Santo pa'y la naka-face mask. Kasanungay ang makaangas no kasta. Talaga ang maulaw apay, papanan nyo ako nayo, sir. Agad adventure kami lang. Kasta lang aminin tiliw-liwame nga agasawa. Enjoyan may tinabat-bati pa'y atawain ti panagbiagmay. Ay na, imbag man. Kahit kasanaw,
Mabalin mi ti makinagos di ta balayaw, kapsat. Ay uwan, mabalin, basta da kayo. Ay na, marikrik na akon. Daytoy at talagang tisimang bay aswerte kanya. Mangan kayo pa'y Oh, inlutuan kayo itinaimas at araon. Ay na, nagsaya atag. Libre ti pagdagusan, libre pa ti makan. Urala bumbumsog ti buksit ko dito'y balay mo, kapsat. Ay, wan kabsat. Awan kadua maidtoy. Agmay-may saka. Tanang asawan dagiti anak ko. Adda iti adayo jay may sa nga anak ko. Kat jemot may sa, inasawa mo lati taga dito. Kastaya. Ngam saan da ngagnana dito, itadakat nga rod bukod da na balay. Nanay, nagadumot ti appliances mo. Ngam ti daduma, saan mat amaus-usar. Ngam brand new amin dagita. Kastaya. Ipagpabalay yung arudan. Da kayon ti makaam mo dita, taginanaak mutin. At damutin inroar ko abaro nga ulas, kan pungan nga usaran niyo. Ay wen kapsat. Regalwan kay ti panyaw. Imported a panyaw. Naggapo ijay Amerika. Dahito yaw. Nay, nagpintasan ti disenyo na asabsabong. Nabanglupay day tata kalablaba. Ang utam ka day. Aywan, nagbanglo. Thank you, Nalang aron, inkaginanan kapsat. Pasensyakan ta, nadisturbo ka. Ay, ayos lang. Sige, atan makaturturog ako na. Imbag ta nakita ka dito istorya na. Adan samot sa nga ili ni nanang mo. Ha? Sa nga ili? Sino nana? Diyak amo kung nakano ka bagyan nyo dagi jay. Ni, awan mo tamo ka sa nga ili ni nanang. Nakidagos dan samot iji balay ni nanang mo. At dapay pick up alugan na simbang put idi parbangon. Diyak ngamin makaturugan no alas 3 ti parbangon. Kat nakita ka jay pick up alugan anapan ijay. Ha? Kastaya? Idi kwan na iturog kumanan. Kat idi nagriingak. Awam madtantay lugan na nakaparaday di paraangan ni nanang mau. Anya? Nagawid siguro na dagijay sa nga ili na. Sinukon siguro day di alugan ida. Ay, sige, dumawasak man di tabalay ni nanang nana. Damagak man asino dagijay asa nga ili na. Ay, aldaw mo't gaya man. Ay, naladawak anak karing. Nanang, ayan nyo! Umay kayo Ay, kaririin ko dyan Apay Ay, bumangonak man laang. Ay, wan, dagitay bisitak nga tangay. Nakariing dangatan. Nanang! Langipanan nyo ka dagiti appliances yun diti balay yung Nangikabilan nyo dyan nagnina-avace yun. Kantay dakla TV yun. Nangipanan nyo. Ne, ayan dan ngay. Diyak mat kinot ko ti dagitay. Kan, ayan dagitay bisitak. Nakita Bisita? Awan mo nasang putak dito balay yun. Anya? Awan mo tindagitay bagda dito Ay, Don Mauricio! Senyora Esperanza! Ayan nyo! No kasta? Anda sa nga ili yun, nanang? Wan, kat pinaturog ko ida dito'y balay. Tawan ka no pagturugan da. Di magas dalaang idikalman dito'y balay. Anya? Nagpaturog kayo iti saan yung amam mo? Wan talanga damot tibak nang. Anyat amok ngay, no iso damot ti makatulong kanyak. Kat papintasan damot to'y balay ko. No subalitan dati intulong ko kadakwada. Anya? Ngamne, awan damutan. Kan, basta awak. Italaan naladawak anak ka rin. For the first time, anak ka.
Ala, amangan mo't no daing paangot da kada kayo. Iso na mas titurog yo. Anya. Ay, kas tanga-tanga agpaisaw. Ha, ne. Ayan tay imparabaw ko arilok di ta istante nga ay. Ay awan mo taan. Ay sus, natakawan kayo na samot to, nanang. Sapay nagngina, Jayrelo. Tainted ni kasinsin ko day jay from abroad. Agbalor kano iti 15,000 pesos day jay. Ay sus, ay, sige, likmutan tayo ti balayo. Kitaan tayo noon niya pa dagiti mapukpukaw. Tayin tayo report iti barangay. Ay nahaawan mo't nga agpaiso tay nangina a flower base kon. Sapay ko nga ipatawid ko kan kaday jay. Pakalaglagi pak day jay iti panagabrod ko iti. Kan dagitay impausar ko akabarbaro nga ulas kan pungan. Awan mo't tan. Ay nagninamot laang dagitay. Saan asinsinan nga ulas anak ko. Ay kat inala da siguro amin na napakairanudan da. Ala, kitaan nyo kit dinuan niya pa iti daduma na pukaw. Tayin-tay ag-report iti barangay. Dagitay branded a plat-plato kantasta sa kaskada baso. Awan mo't dito yan ako. Ala, inakukos dan sama amin na nakagawaan yun. Pati dagitay blender, rice cooker, kan juicer ang nagdadakkel. Awan mo't aminan. Nagngingi na dagijay, tadi kalidad ti brand na dagijay. Ay sus, nag-aramid kayo, nanang. Nagpaturog kayo nga min dito balayo, iti saan yung nga maam mo. Kanay baga ni Nana Loling kanyak nga da kano nakita na pick up nga imay dito balay. Apay di yun narik na aya? Nay, tiyak mo't narik na anak ko. Ay, talaga siguro nga ron nga da paangot da kada kayo. Iso na imas titurog yo. Mas daawak nga rood ta narida makmet. Basit la karasakas no kwakit makariing akatagos. O sige, intay nga ron ag-reportan, nanang. Maritisay, nadamag ko tinapasamak ka. Amo ka, katkatawa am tiliklikod Loleng. Ay, saan mo tama, Ray? Masya nakitikang ka, ha? Amo ka. Gunggunam, kung kunam kanyak itinaknakam mo. Ha? Agam, adan tulat tamot atay nasingpot ang mapasangbay ko ijay balay ko. Nay, apay di ka pala nadidigra. Ada pala panggap mo nga umawat iti bisita saan mo nga mamaw. Sanak ang mapukawan itinamnama. Adan tulat tadumteng anasingpot amak nang amasa nga ilik. Kitpatsik amatulungan daktumot. Naimbag nga orasyon, nana. Sa dino ka diti balay ti agnagan iti Loling pilaryo. Agrupro pamit abak ng daytoy. Di alas, kan nagpintas ti bagna. Nagdadakkel taritos na. Kan uray ti kwintas na. Balitok samot. Nana. Apay ni Loleng, madam. Adda nga min papaitid na tulong kan kwa na. 200,000 pesos. Kit nalipatak mo tun di balayin. Imayak idin ngam nalipatak kon. Ay ikwa. Ay nabak nangan ni Loleng, ma'am. Iso adi yun ikan ititulong. Siya klaangan tan kita umato'y balay ko Saan na presentable? Naisam ka ma'am. Kinapudno na. Mansyon ti balay ni Loleng. Agpinpensyon. Adupay katilukan na. Nalawa ti dagana. Kas na aya. Alala, sumrek ka ma'am. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Siya kung ti pangtedam ititulungan niya. Mga anak man nga rod. Adda makan nana. Ay, adda mabiit lang taigawan ka. Itay pa'y laamang manganday to'y. Hindi mo lamalmalpasan. Hinibos ng tilinutok nga adobot karne. Ma'am. Anya nga oras ka malpas amangan. Inton bigatan
Ha? Ayan nga itay kunam nga itulong mo kanyak a kwarta, ma'am. Dagitoy man o. De, resibo mo dagita, ma'am. Lamutam amin dagita kwarta. Ay na, impamulmul mo mo't kanyak dagiti resibon. Apa yan? May bakit? Ay, di na bakalan pangasira. Ay, agyaman nak. Naisublin ijay mental day jaka nakak. No kasta, kanakam day chay luleng. Wen, ada pangurangan na. Numabsog day jay, umuyong. Agkabil, mas daawak nga ron tay may dito'y lugar tayo. Apay nga muna dito ingay. Umay da nga min ide, nga mapagbiit dalaang, no umay da iti inana. Kimaro ti kasasaad na, iso nga impanday jay mental. Ngam nakalibas ka no, iso nga may ditaw. Anya, dandaninak pinatay day di akanakam. Kunaklano agpaiso abak nang agbalamag kayam. Kastaw na abutan ko iti daydagundaway, tati amok kanibusan akon. Naimbaglakit din tada ng tulong kanya. Manipod iti jakon nagawat iti saan ko nga ama mo a tao, kat inwaksik matan iti panunot ko agin tutulong, tapno matulungan dakmat. May mayat gayam ti tumulong as ipupuso, kat di kaaguray iti kasukat na. Alakastan, tigayam mo, Tessie. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito drama tayo. Manang Biyanan! Ipapaay ka na kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam na imbag nga orasyon, matutudong aldaw kada tayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kab sa Trina saan napud no nagan tintay drama ita. Nga makablawa mampay, ni Nanay Maxima Macaranas di Tabimonton Malig Isabela from Joycel Macaranas. Ni Mary Grace Lardisabal kani Edenis Danao di Rizal Purok 3 Santiago City. Kasi manti ko na ni Kab sa Trina. Dear Manang Biyanang, may sa construction worker ti asawak. Ket gaputa sana kamapnek iti sweldo na yawawat na kanyak, nagaplayak agtrabaho iti abroad, ket kasi na naaprubaran dagiti papeles ko. Rugyak tagsalaysay, idi umadanin ti flight ko. Nanang, pabuludan dakman pa iti kwartayo. Tapang nayon mi iti usaran ni Rina nga agabroad. Lukas ta. Agabrod ni bakit mo, maneng? Wala nang. Umadanin ati flight na. Ngam adapi paggastusan na. Ay, kasta aya. Awan pailat anak yu, agabrodan. Kunak nga ron nga oray saan pailangan ko ma. Tadi kampay nakabukal iti anak. Ngam agpilit mo. Magagaran abumaknang. Ha? Amoy mat di manugang yaw. Nangato ti arapaap na. Kaya't na ti agpaadaw iti kwarta. Kat manungarot ti kasapula, manak ko. Uray 5,000 pesos no adda nanang. Bayadan min tumutlaang no addan to kwarta may. Sige, mabiit laeng nga rob. Ne, agsingsingpet ka ito nga panawak maneng. Hangka nga agbababae. Baka gisangpet kakit di iti babae iti balay no adda ako ni abroad. Ha! Han mo nga padpadasan maneng. Saan mo't ari na bakit? Diyak mo't may turad nga ramidon ti kasta ah? Dapat lang atan Siyak lang nga ruden ti umadayo nga agtrabaho. Adda pa lang ganas mo mat nga agbabae. Aha! Panunutam ti rigat ti biyag iti abroad maneng. Narigat ti may adayo iti pamilya. Uwin bakit? Amok na ita. Reyna, anak ko! Nakarubot kayo! Dumagas kayo pa nanang tane. Madama pa lang ti panang bilbilin ko iti manugang yo. Ay na, nakabaybayag kayo. Aldawan. Mga numala daw kay ti flight mo. Nagsapapay lang. Madama pa lang amin ti panang bagbagak iti manugang yo. Tane,
Baka tilar arami din na no adda ako ni abroad. Wan mat ngamen, maneng. Amang ano pagsibo ni Rena, adda niya awid mo ababaay. Ni saan mo't ananang? Saan mo't kasta? Amok mo't kinasayaat kan saan? Sa bagay, Rena, awan pagdanagam. Ada kami kan ni tatang mo amang bantay kan nila kay Mau. Bantayan minto iti hustaw. Sige nga rod ananang. Tapno amok ti mapaspasamak ito eh. Habang ada kay abroad. Lay, ada ka mo't gayam nito'y balayaw manay. Apay awan trabaho mita. Jak simrek tatang, nasakit ti tiyan ko. Sumanubliak mo ti di kasilyas. Lay, apay ngay. Nag-abroad la jay anak may ag-senyorito kamutan. Ha? Ni saan tatang? Nasakit namin na talaga ti tiyan ko. Mala, sapay ko bangarod na saan kang agpampambarlaang. Tanay, narigat ti trabaho di anak mi ija abroad. Agkalyo ti ima na ang agtrabaho ija ay. Uwan tatang, amok na ita. Ngalang araw, agagas ka, tapno agimbag ka adagaws. Kat makatrabaho ka manan. Tanay, sayang tiyal daw. Hello, Rina, bakit? Kumusta kan nga dito abroad? Ay, kastoy agrig-rigat. Ay, nagrigat nga permiti trabaho ito eh. Kanayonak nga mapuypuyat. Basit pati kanak. Kanayonak nga bugbog kawan dagiti amok. Kastaya. Ala, ano sampay lang bakit? Ta, kinayat mo mo't ngamin ti agabroad. Kurangam mo't ngamin ti masapsapulak nga asawam. Kasano kat kurang mat ngamin ti diskartem. Han mo nga mo tag sideline. Sang kabirok, sang kasakmon mat ti swildom. Kasano nga roda maka-sideline na kat ultimo day off ko agtrabaho ak. Tadi mo mo't kayat nga ag day off ak. Nalaos to. Nag-adumanan nga ibagbagamon. Aminam ka din nga agpampamayan ka. Kurang tigagat mo, iso nga hanta nga bumakbak nang. Rina. Apalak nga ron dagi ko kumarek ta naggagagat as asawa da. Ado ti pagsapulan da. Iso nga ado ti kwarta da. Kat nabiit da nga bimak nang. Iso nga si ka doble am tigagat mo. Triple am pakit di Eh. Kat naimbaganan diya sakit itiyan mo. Ada pa'y basit. Hanggang simre ka kung iti trabaho. Una, no kayam lakit de. Sige, sumrak ka, tasayang tiswildom. Talaga nga kasta. Siyak to pa'y, permiti sakit ti bagbagyak ito'y. Makabanog nga permit. Iso nga panunutom dagita nga rigrigat ko ito abroad maning. Hangka nga agnam-nam ay lang ita. Uy, bakit? Anyat gatangam, insan maning. Gumatangak man iti juice kan biskwit insan mayla. Nabisina ka nagapoy ti trabaho. Nalipatak nga minti nagmerienda itay. Tay apple juice kan ta nakabiti na biskwit. Mabiit lang insan. Adto yan. Agtugawak pa dito isangot ti store mo insan. Ta pagin inanak man. Nabanuga ka talaga. Pangrabyak siguro na ito yan. Masadut akong ngagluto. Nabanuga ka talaga. Kasano adi ka mabanog kat nagrigat mat ngamin ti trabaho insan. Agkiwar iti simento. Kan agbunag iti nagdadakkel abat bato. Wan nga raw. Hanggang talaga akasta. Anya kat awan mat ngamin na ilepas da tao. Iso nga anusan ati kas ti aklase ti trabaho. Ay, mabiit lang insan. At dagayam tay linutok itay aldaw apansit. Mabiit lang tayalaan ka. Ah, ay kat agyaman ak nga rod insan. Ay bitaw lakay. Naggapuwa ki jay store ni Susan. Kat ay na, nakitak ni Maneng amanugang taijay. Madamati merienda na. Nakasikawel ngagmermerienda. Anya? Na ay, imbag man ta, merienda laangan. E dinto ta dya asawa na nga anak ta, kat kastaw na yarigat na ijabroad. Kan nakitak pa'y anangan iti pansit. Agasam nga'y dagit ang order na. Kunamala na sino baknangan. Ta merienda. Di na amaw taginaw. Imbes nga gluto di balay da. Tanayin inot kuma ngam sa ama.
Pasig sabot nga ijirwar ti pang pangananan. Lakit di ah. Barayo boy magayam da dya manugang mo na da kwartana. Kwarta na nga. Kano kwarta ni rin ang anak ta tigas gastusin na. Ay wala niya. Angam no agas asta ko na malan pagbambanugan na ti kwarta ngay gatgatang na. Wala ta manumit lat sweldo na iti trabaho na ngay. Nagbasay. Uray pupuutam anseng bakit. Iti saan ngagbayag. Saanan ngagtrabaho jay manugang ta. Tanam namaan nalatan ti ipaw 8 jay anak ta. Pare Baning, dumagas ka ba? Ita isat mo. Nay, adang samot okasyon iti balayaw paray. Wan paray, kasangay tayo ubing ko. Hanggang mangan ka pa sa kadwag siya. Makipanganak latan paray. Sa anak pa ngagsyat. Ito lang mat paray. Paayan nak pa. Wala, mangan ka. Ta isat mo na madamdama. Hello tatang, kumusta kayon ngay? Nasaya at latama tanak kaw. Angem adda sa balay nga ibaga. Anya datangay tatang? Jay asawam. Jay matla agbarbartag ti aramidon na dituyan. Ha? No saan nga agbartag? Agmerienda iti store. Saan nga aglot-loto iti kanan na? Ta agpalpalutong sa iti store iti kanan na. Ay, awan magastusan no kasi ti aramidon na. Si madutmutang manipod nagabrod ka anak kaw. Ne. Madi ate kastang araramiden na. Hanang amo tirigat ko ito abroad. Kurang to pa iti turturog ko ito'y. Taka na yon ti overtime ko. Ano sakta agrig-rigat ito'y ngam adalang ita nga agnamnam ay. Pag namnam ay natipawpawit ko nga kwarta. Ay saus, ibagbagakaw na nakaw. Sayang, tipawpawit mo no panoy-noyam di asawam. Sapay adda ulbud na. Iso nga sigurado nga ilibak na ti amin, nagdamag kakin kwa na. Kasaok tumanday dya nga maning. Hello, Rina, bakit? Hano nga mo tirigat iti abroad? Puyat, banog, bisin kan iliw ti kalaban ito'y. Apay kayat mo nga mabagtitak ito'y maneng. Ha? Apay manon aya bakit? Kasla daman basol ko ni tikasta pa nagsasaom. Marigrigat anak pa nga makisao kadagiti amo kito'y. Tasabal iti sauda. Handa nga mo tag English. Huh? No agsakit ti bagbagyak nga trabaho awan mga apros iti bukot ko. Rina. Nag-uyong to pa dagiti amo kito'y. Karkaro jay babae, naimon. Kaya't kung tagawid, ngam anano saklang ito'y. Bakit? Kaya't ko nga makaurnong tayo ti kwarta. Iso nga ano sa akin to'y. Pagkatapos, kasadararami-damit ta. Ha? Aramidak nga. Hangkaman mat nga aging dadamag. Barayo buyo ka nga agbarbartak ka pa'y. Anya nga datang araramidam. Merienda ka pa kano nga, merienda iti store. Apay hangkang aglot to. Ni, nagkuna. Naminsan mo't la nagmerinda ki gestor. Kan naminsan la naparte kak ta inawis nak ti kumparik. Ang nagawid ak mo't la adagos. Maditekas na nga aramid mo. Baka no madamdama ang sugal kan. Ay madi hangko nga itulok nga mapasamak data. Iso nga agpin na sinsya talangan maneng. Manipod tata hangko nga ipaw iti kwarta kanya. Saan ka kumabasta mamatilatan iti idandanon daken ka, bakit? Basta agtrabaho ka ladta, tapno damat kwartam. Hangkang agdanag ta agurorno nga akmat itoy. Tapno adan to iawit ko nga kwarta. Sana problema kanyak no di na kun pauitan, ta damat kwartak. Tiladyak kayat kat tipadaksendak. Saan na po no kita anay danon kan ka, Rina? Sige tane, agtrabaho akmanan. Nagsakit tisikat ko nga agtrabaho ito. Sige, bye. Bye, Rina. Kahit anyat ko na jay anak mo, nagsarita kayaw ansay. Wan, Bito. Data ka nun ti pagpawitan na iti kwarta. Rumbong laing data ti dadakkel na. Wan data tinagrigrigat kang kwa na manipod si Kugko. Narigatan nakpa iti husto idin inawak ni Rina.
Sa idin si Kugko, siyam abulan nga inaw-awit ko dito'y tiyan ko. Siyam ayamat. Pitaw. Ay, gaya man niya. Premature gayam idin ni Rina. Sa idin pas nga ikaw, managsakit. Puyatan na ta idi mga sa asikaso kang kwana. Kanayon pa idi ama ospital. Wan garod sa itatadakkelan, makatulungan ka na ta. Ngam sa balit agnumar. Di matsadot nga asawa na. Naglalaingan nga ay. Hiso nga rod day tatikunak. Nakiasasawa pa ilang amin ni Rina. Nagbakbakit la ko man na balasang. Nasaysaya at pay. Ala, bye-bye no kastati kayat na nga aramidon. Sinugsugan siguro da abalayan di asawam, iso akasta. Kastamat lati atap ko nanang. Pinadakas dagiti katugangak tapno isuda ti pagpawitan ni Rina. Sana bale, tadamot trabahom. Agbiag ka nga uray awan tulong di asawam. Kan maysa, awan mo't anak yo. Iso nga awan parikot iti daita. Tilaang maday, jay padaksenda ka. Madi ati kasta. Wan nga ron nanang. Isa medyo nasakit tinakam ko. Ala, bye-bye amlaeng ida. Basta ipakitam asaan kang apektado anak ko. Agtrabaho kalatta, kat agsingsingput kalatta. Saan ka nga agrebrebel day, anak ko? Nadto iti kwartam, bitaw. Nay, apay, manaw timpaw iti anak ta. Dahito ilaan? Ay, imposible ay. Jakpat yan. Kat, alangan nga itad ko amin kang kangayang pawit na. Masapol nga agidulin ta mo iti kwartata. Tapno ada kautan tano ada emergency ta. Nayunam, dabayadak iti online. I-deliver na siguro no madamdama. Ta out of delivery kunanam ay. Si Kamer lang aro dalakla kaya mat. Manipod pawitan na ta dyan anak ta iti kwarta. Uman-order ka iti online. No ada makita mo orderam. Ket uray ata mausar mag. Mausar nga? Diyan order mo akapute, di mo maususaran. Nakabitin lang ijay sa lapayan. Ay ket kasano nga usarag, ket awan mo daw. Kay dolin mo sana kas dyan nakawara. Diyan order mo nga aircon. Nakawara lang ijay. Nagalas mag. Peke mo't na di nga aircon. Nagdaklan iji picture. Ang no sumangpat. Sa ngadangan lagayam iti kadakkel. Uman-order ka nga main. Uray saan mo matakasapulan or orderam. Adapay sana naluklukatan nga order mo dya kusina. Sumanali lang ijay. Bayam, talo kataktaw no masangaw. Nayunam ket diretaw. May mayatan ti kastaw yung am tagbisyo ak. Kaya't mao, ngay nakagbarte-bartag dita kan agbababaay. Adto tili magasaw. Umanay daytan. Anayimaw na 2,000. Bay amman ta ornong-ornong. Ta lakay kan baketan. Kano da emergensya pagkastusan tangay. Adamat jay anak ta iti abroad. Bay-bay an natakot adadakilan. Da nagmun ayaan seng. Mayla, nadaman sumangpet nga order kaw. Pakialam tuman niya. At dapat te order yu idinapan alawas, uncle. Di yu pa'y naala dito store. Ha? Mano aya? 2,000 pesos amin, uncle. Ala, yag mo nga ruday. Utangag pa ilaan ka, bayadan to ni Rina. Agpaw ito iti dolyar. Ure porsentuam, tapno awan may bagbagam. Bayadan nyo pa'y uncle. Taimbak up ko ti collection dito store ko. Apay, di ka makaawat, Mayla. Awan pa'y kwartak ita, ta pagbayad ko ito sa bangpit nga order ko to'y kwartak. Inton agpawit ni Rina, agbayad aktukin ka. Apay, anyat pagrekrekyaran nyo ngay. Dahito man Mayla, sana makaawat. Imbagak lang aruran nga utangag, ta bayadak to na agpawit ti anak ta manipod abroad. Ngam sana makaawat. Mano aya? 2,000 2,000 lang. Adaw.
Aday tati 2,000 pesos. Apay ti ko na mawan makukwarta may. Ha? No ide ka tagtagibasitan na kami sanitan tadan pagkarit mi mayla. Ala, saan kayo atagtagibasitan, ante? Saan nga? Kano dandan ni di na kami pautangan ni di. Tamom nga wan pagbayad may. Ala, saan ante? Ay di ka naglibak mayla. Mala, idulin mo kay din na ita 2,000 ta ukupam. Barang ibak nang mau. Mala, mapantan, bitaw. Di mo tutupan ida, insan. Amumot ti ugali dan. Ay, grabe ti panagsasaudang agasawa. Sigo din nakas jayda. Ngam kimaro alimastugdan idi naka-abroad ni Rina. Una, nang runa ita ta isudan ti pagpawpawitan ni Rina nga asawa. No kasta, talaga asaanan ang nagpawit di asawam insan? Saanan, insan? Hanggang ayos lang. Sana dahi ti panggapwa ka mangguray ti asawa. At damot kwarta, tagtab trabaho akmoy. Nasingpet ka ngamin unay insan. Tagibas si tenda ka dagiti nakaikamangam. Uray tagibas si tendak. Basta sa andak kumamot na padaksan ni di asawa. Hello, anak kaw. Kumusta kan nga dito abroad? Kastoy tatang. Makabanog. Nagrigat nga talaga ti ag-abroad. Hay, banog nga kan na yon. Mala, talaga kasta anak kaw. Awan nala ka at trabaho. Kat kumusta kayon nga kanina nang? Mayat naragsak kami. Taada ka na yun kwarta may. Nahuan kwarta may. Napudot ti ulo may. Kanayon kami nga agapa. Kat ni maningay, makit kay tayo. Ay na, di mo damagan na jay. Ta awan bibiyang min kenkwana. Aramidin na lang ti kayat na. Di mo pa lang amin sinaan. Awan may tultulong na ken ka. Nagbasit ti sweldo na. Mabanbanugak nga rodan iti abroad. No ag-awidak ita. Hanak mat nga mayakan iti mayat nga biyag. Hanak mat nga bumak ng kanya na. Tahan nga amo ti agdiskarte. Masyan kami nga rodan ken ka anak kaw. Isa ano sinaam ni Maneng. Kayat may. Nanan, tatan, makisinsina mo't tanjay anak yu kanyak. Tulungan na kumaamangay ayo kan kwa na. Ay ayatag ti anak yu. No di na kan kayat ni Rina awan maramidam. Di mo ipilit ti bagim kang kwana. Wen mat nga main Maneng. Awatem ati gasat mau. Nakapoy ka nga main iti diskartay. Di mo lang arudan maikan iti napinta sa panagbiag. Di mo pa maikan iti anak. Ha? Mala, agawid kan maneng. Nuan niya ti desisyon di anak may iso ti masuraw. Di mo mabali na tubngaran. Nagpawitan jay anak ta ansay. Awampay mo nga rod. Idi pala namin sa nakalman nga rurayak ti pawit na nga mawamatan. Nadilingat ati sweldo na. Diya ka mo Saan mo't amadildili edi? Apay ngay. Imbes ko mga on time ti panagpawit na. Ta nagsinadan iji asawa na. Ay, wen nga rodra At nananay, isun ti umawag. Ay, isung bata mo unlakay. Hello, nakang. Hello, tatang. Ay na, pasensya kayon. Hanak pa lang nga makapawit kanyayo. Amok nga urayan nyo ti pawit ko. Anda nga may nangusarak iti kwarta. Ha? Apay, nangusaram iti kwarta anak kaw. Hang kayo ko mga agungungot niya. Ada boyfriend ko ita Pilipinas kat imutang kanyak iti kwarta. Anya? Boyfriend? Apay nga ik kami ti kwarta. Hang ko nga inted. Inutang na. Bayadan nanto kanuno makatrabaho. Sige tanya do pa teramidak. Bye. Ay, Anya jay ko nana? Boyfriend? Wine, bakit? Ada ka no boyfriend na.
Kat isaw ti pinawpawitan na iti kwarta. Anya? Nananay. Isuwarod pinagsina ta idakan manay. Tapno mabukudan ta ti ipawit na kwarta. Ngam na kinobyo mat gaya bain. Ang damot manan ka inagaw ta baka... Nay, Rina, adakan anak kau? Ay, biglaan ti panag-awit ko, tatang. Tao may ko kumaidarom, jay boyfriend ko. Ha? Apay aya? Ala, sumrak ka man pa'y. Kinukwarta anak na jay nga lalaki. Kuna na nga, baro, ngam, nag-adumat gayam te asawa na. Adda bakit nga asawa na? Adda middle age. Kanadag tawon iti 20. Anya? Ay, kat idarom mo Marwam. Wan ko mga rod ngam ti question. Hang ko nga naidulin dagi jeres resibo, edi nagpaupaw itak kanya na. Kailangan ka numat gayam dagi jay. Tapno ada ebidensyak. Anya? Ay, awanan tatang. Awanan ko kwarta kun. Ay, masadot akon nga agsublay di abroad. Nagrigat ti trabaho jay. Ay na, aday jay Manila ni Maning balasang ko. Nakidagos pay laeng iti balay ti gayem na. Taumadanin ti flight na. Ha? Ag-abroad gayam ni Maneng? Tamaburyong ditoy. Ta sininaam nga minen. Hang kumat gamin nga makontak. Kasaok ko nanang. Nagsarita kami itay agsapa iti cellphone. Tanaamwak ti isasangput mo. Kat nasaukan ko na. Bareng agbabawi nga agabroad. Ngam agragot matlat nga agabroad. Kat kunana pa'y nga awanan pakibyangan na ka. Aniya? Nag-abroad nga rod ni Maning kat di na kun kinontak kapulos. In-block nakpayan iti social media. Sa bagay basol kumatkit dita syakti mo na anang isina ken kuana. Ken ginulibak. Tadaket nga rod madi na aramid ko iti kalabas. Awan nga rudan ti damag ko ken kuana. Sa anak mo na nag-abroad tadyak maanusan tirigat iti trabaho ije balasiw tao. Aglutluto aklatan iti merienda dito'y sango ti balay mi, tay supay matapangalak iti pagbiag mi kadag iti dadakkel ko. Pasaray agluaak, tunggal malagip ko ti asawak. Ngam awan maramidak tadinakmeten kayat, nga uray kayat ko kumaamaurnos ti amin iti nagbautan mi. Alakastan, tuigayem mo, Rina. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayemyo, Jenna Almoite. Kan ipapaimot lang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Hello gagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Sali san napud na nagan, ti may patanga-tanga drama ita. Ngam shoutout mampay kani Dominic Musuela dita Malaysia, Jomina Aison from Tumana, kani Vin Balestra. Kastiman ti kuna ni Kabsat Sali. Dear Manang Biyanang, ada kabsat mi nga ampun kada kami nga kakabsat, jay ampun tinapintas ti biyag na. Isu nga amin nakasapulan mi, isu ti asitgan mi. Kat gaputan na singpet, gun-gun dawayan mi mataytan. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Pare Nestor, nasiputam no rimwar ni Manang Mele. Saan? Ada kami ni narabid ko iti likod ti balay itay. Apay aya marisalay. Awan nga rod manante amin ije balay. Kahit anya kumaita. No aggrosere, matek. Adamat bagay may ijayan. Kastamat nga kanayon kat. Naimbag no saan nga reklamo ni Leia nga anak na. Anya ko matibibiyang dadya nga Leia.
Haanmat nga kasya ti biyag datad ta, no hangaga po kadana na ang kantatang me. Pinagadal da pa kit dinimili Iso nga rumbang lang nga agsubad datad ta, nang runakat nagrigat ti biyag. Naitangarod kahit nagrigat ti panagbiag. Inununam tumot ngamin iday tinakiasawa. Naimbag ni Meli tauray kaskasanaw nakalpas iti panagadal na. Wana taga po data kadana na ang kantatang me. Nagagat ngamin ni Manang Meli. Ta nagtrabaho iday bayat ti panagadal na. Kontrabida kamat nga. Imbis nga siyak ti kakampim ta kumarinak. Ngamhaan mat. Daya samat nga mele tayan ti simpatyam. Lay, bagbagak lang mo tagpaysaw marisalay. Adak manan manang mele. Nay, si kamagayam sale. Umunag ka Agyamanak manang. Aywan, nag-ala ako na iti ikubag. Tanaimbag lang nga pangikabilak iti groceries. Tane, awan man ang tamin medyo balay. Nakita ngamin nga nag-grocery kakat. Ha? Nala, mapanak ko ni dya kusina niya. Takita aknoan niya dagiti awan iti balay ta iso ti alaak. Ha? Ni, apay nga haka nga hangay. Di mo samat kayat nga mapanak iti kusina. Ay, nisan mo't. Alaing kalatan ijay kusina. At daamin ijay tay pinalingkik iti kalman. Ne, hangka ko mga agrek-reklamo atan Laglagi pa manang mele. Amin nga datad ta kanyam, gapu kada na ng kantatangko nga ng padakal kanyam. Nuhan nga gapu kanya da, han nga kasto ti kinapintas ti biyag mo tadta. Alawanan ading ko. Mapan kan ijay kusina. Wan, jak malipatan day ta sali. Nasaya at mat nga rod Nuhan mo gayam nga nalipatan. Tano nalipatan akat ipalpalagip kulad ta. Nanang, awan mo tandag iti grocery nga insimpak ijay cabinet. Ultimo kape kan asukar awan mo tan. May samot adilata kan noodles dinabatin. Kwa nga minan ako. Imay ni antim asali dito'y itay bigat. Awan ka nung amin ti masapsapol da ijay balay da. Kat, dito'y balay tinaggroceryan na, nanang. Unay mutan, awan pa imbati na. Kanayon mo't lakas tan tararamidan na. Ay, abuswan da tayo na. Ala, baybay amo na nako. Kat, kumusta tilakad mo? Ay, wan gayam, adantay visak nanang. Intun umay alawas, agpasyudada kon. Urayak ti flight ko. Matuloy nga ruden ti panag-abroad mo, anak ko. Wen ananang, nagbayag kumat nga inururay da ito'y kat. Ay, madanaga nang runakat da kayo laang ti mabati dito Naimbag kumaano tsak amo ti ugali dagiti kakabsat mo. Amangan no nakarkaro nga abusuan da kayo. Awan pagdanaga manak ko. Kabaulak ti bagi. Awan pa nagtalag ko kadagiti kakabsat yun, nanang. Ne, nag-abroad matgayam niliya nga anak mo manang mele. Wan ading ko. Nabayag nga inururay na ti panag-flight na. No jak pa'y nakita dagiti impos na. Hangko pa'y amo nga nag-abroad gayaman. Umadu nga rod man ng ti kwarta mamanang. Aywan, sponsoram tuman nga rod jay cake ti apukok niya. Ag-birthday ngamin inton maminsan nga bigat. Ha? Kan may sakanto akadagi jamang nyawat iti blue bill niya. Amok nga doon ti kwartam. Karkarutad tatanapanan ija abroad ni Leia. Ay sige Taibagaktukin ni Leia nga anak ko. Sapay kapampanaw na. Saan pa'y ang nagsweldo? Imposible matano awan imbati na nga kwartam. Ada! Panawan na ka nga ron nga awanan. Adamot ngam adda ngamin pakausaran day jay. Ne! May mutan na kami sa matan. Ay naman ang mele. Nuhan nga gapo kada na ng kantatang me. Han nga pumentas ti biyag mo. Ala. Wunan ading ko. Siya kunti makaamo iti cake ti apukom. Kunjay blue bill na. Nanang,
Di mo't pinatawidan da kayo day di lolo kun lola iti sanikwa. Ay, ngam, gapo iti kinasugador dya, ma'am. Ay, awanan. Nailakon dya daduma. Dahito lang nagsaadan ti balay tayon tinabat-bat. Tay dagangay ang nagsaadan ti balay daan ti Meli. Impatawid na matlaang kadikadakwada day chay. Di mo't ampon ni Auntie Meli. Api nga inikanda pa'y laang ay. Kat pinagadal-dala nga rudon. Ne, ay, niya. Adda isingasing ko nanang. Nungay ilako tayo day to'y basit ang nagsaadan ti balay tayo. Ta ijay tayon balay da nga agnaad. Ay, Wey, mayat data nga suggestion mo. Maaddaan tayo pa iti kwarta nanang. Isudakit din ti agnumar iti day di adaga. Kat ampun laang mat. Adda nga taya kasuratan ako kwa daday chay. Ni, awan mati amok. Nasaya at no awan nanang. Tapno maaramid tayo ti kay-kayat tayo. Nay, apayon ngay ading kaw. Anya pa'y ngay ti pagnaadan nyo no inla ko yumutin tinagsaadan ti balayaw. Kat ito'y balayo, ama nang. Di ba dagaday di tatangkan na nang datoy? Impatawid na daytoy kanyak. Apay, adaya pa manaknak mo. Ada kasuratan nga mangibagbaga nga bagim datoy. Naglawat ti tinawid yu ada kasali. Daytoy laang nagsaadan ti balay ti inted da kanyak. Ita, almanen yu pa'y. Ay naman ang mele. Urayan niya pa iti ibagbagam, mayat ka man wanuhaan. Ito kami nga ag-iyan. Tanaila kon jay balay kandagame. Anya. Ay, sana rumbang ti kayat dama pasamak nanang. Inranada pa itikawan ko ti kastang aramidan da. Gapo siguro tamo datob ngarak ti kayat dama pasamak no daak dita. Anya nga iti maaramida kanak ko. Kat adda pa yun dito'y tay daduma kagawaan da. Unay matan. Kat anya nga rute aramidan da dita balay. Pagbalinan da kayo akatulong? Saan mo't siguro anak ko? Nabayag ako nga agtep-tepel iti kinaalas ti ugali da. Di da urayan asyak ti mapunuan tamangan no. Ino, nagrigat lang amin tag sa ukat. Ay naliya anak ko. Di nakpakadan agan dito oy. Adday ta kayo manan ngamin nanang. Kastala ka na yun timang mangag ko kada kayo. Nasingpot kay launay ngamin. Isungag lablabos damutan. Andiyak kayat ngagnanayo na kastater aramidan da kada kayo. Iso na saysaya at numaylasin kayon kadakwada. Gumatang tayon iti bukod tayo alote. Tapno saandan nga almanan kada kayo. Auntie Meli, aglablaba kayo magayam. Iraman mo manmat nga ilabatoy badumi kadagiti anak ko. Kantay badumatan ani nanang. Malmal pa sa kunchoy. Upat la apiraso ti linabaak. Sa nga gabsuon matenday ta ipalpalabam kaanakan. Ne, ibagayo lang ang diyo kaya tadi kay matpilpilitan kat. Ay na. Nagbasit lang matdagita malabaan. Iraman mo kay din. Dato'y pa, kubre ka makas kada punda. Iraman mo matan. Ay, tala nga malabaan dagita. Mano nga bulanan nga haan nga nalabaan. Sa balinta ang utda. Ay na, sapay nagsakit ang tisikat ko. Ay na, nag-adumat nga pambarmon, manang meli. Sige kay din. Sige Joy, ibatim dagita lalabaan ita. Naantim-tim mo. Entay jayan. Wala nang. Ay, unay matan ni Sally. Aging gaita, kastalatan ti ugali na. Saan apulo sa nagbalbaliw? Malapay katkankwanan iti ugali ni Choy nga anak na. Hello nanang, apa yan? Agmalmalam ajak maawagan ta cellphone nyo. Sigud mat ano umawag akat song batan nyo adagos. Naglabaak nga main, anak ko. Kat manumat la piraso dagiti kawas yu alablabaan nyo ngay. Tay kurtina kan kumbre kama ipapalondri yu matan. Sana ya? Ay,
Linabaak dagiti mureng daan tim tadida ka numasang Anya? Ay nananang, suruan nyo man matagkad-kad iti amin nga ipaaramid da kada kayo. Wan kayo mat ngamin awan, no day bagada. Ampay man tawaga kida. Ay nasaanan anak ko. Gulo laang ti mapasamak no awagam ida. Siyak tumula ti pagsasawan da. Saadan tumanen isidir tinapalabas. Ay, agiyaman da tadak di ti adayo. Ala, di kagdanag. Lumasin kayon to iti pagnaadan nanang. Manuabulan lang nga awanak, anda kayo mutan di tabalay ni Meli. Agnanad kayo mat kanuditan, Marisalay. Ay na, sular pay lang da di nanang kantatang datoy. Iso nga adda karbangan mi Agyaman kay di atahan mi nga pinagtalaw. Kasano ang mapatalaw yaw no isumot timang bibiyag kada kayaw. Ay nasalay, no isidir mo manan ti panangampun da dinanang kantatang yuken kwa na ide. Nabayaga na nakabayad ni Manang Nelly kadakwada iti utang na anaimbaga na ka. Tay sukat nga raw di nakakaadda ng tartaripato kadananang kantatang yaw. Hindi bumakit kan lumakaydan. Ta nagtatalawan nyo kat nga raw manipod iti naala yung nagititawid yaw. Anya mat datangay bagbagamat pare Nestor. Ay na, naimbag kumaano jak amor ti pakasaritaan ti biyag yaw. Agtal na kaman mat. Man nakibiyang kamat nga kumpare. Masyanak ngamin ka ni Melay. Paggarawan man ngamin dagiti anak mau. Pagtrabaho mi da, tapno makatulong damay. Sana da ita anak lang anak tar aramidin da. Ay awan bibiyang mo. Hanga si ka timang pakpakan kanya da. Biyangot kamat. Nanang, awan mo tantay karatula ang nakapaskil dito'y abay ti balay. Di mat naka for sale day taalote. Wan nga road. Saan siguro na? Nagbabawi da siguro. Handa siguro nga ilakon. Sapay karaman di tatay, lote tayo nga ginatangda. Anya nga tati pa may anda dito'y solar da nanang. Adamot agdaldalos di na. Patakdaran da siguro iti building. Wano anya man ita. Ay, awan ang tibibiyang ta ita. No anya man taramidan da, tabagi damat tanti ginatangda. Sayang jay inla ko yung abalay tayo kung tilote anya nanang. Ay, kat insajis mo mat ngamin nga ilako. Di inlako kon. Wan nga rod. Ngamni, nakimus adagos tinaglakwan tayo. Awan pa'y pakakitaan. Ay, awan nga roda. Swerte, jay kaarubangan ng ilakoan tayo. Tama balin na pa nga ilako itinangin ngena. Apay nga awan matlangan tinalo to. Anya tararamidam ngay Manang Mele. Nakailad ka matlat taidtan. Ay napasensya kan ading ko. Tani mading amin ti bagpagik. Ado ti linabaak idi kalman. Ay, sapay awan ti mailuto. Anya nga iti sidaan. Awan mo tinagyan ti rep. Diyak ngamin nasango ti nagpalingki. Ikanak iti kwarta ata siya kung ti gumatang. Iyalaan naktuman nga rod ti agas ko ading ko. Tay pang sakit ti bagbagi. Wen, basta ada mabati nga kwarta. Nay, apayan Manang Melay. Kasta mo ti langam. Ay, pasensya kan ano simre kaklatan. Ta di kamot ngamin maure arumwar. Ay, Nestor. Masakit ka kaday? Mumuspusyaw ka mat. Nasakit ti bagbagi. Kan mabisi inakpay. Awan matan isalian apan nagpalingki. Ala, umay kan Manang. Ilugan ka iji tricycle ka. Ipan kan iji hospital tanay. Sa balin titsuram. Hello, Leia. Balasang ka. Tata Nestor, agyaman nakiti pa ng tulong yung kaninanang ko Naimbag kayo pa'y. Taure ang kakaruba tayo lang. Anda pa nang isakit yung kaninanang ko. Ngam nagiti kakabsat na. Nang runa ka ni Auntie Sally. Awan pakibiyangan na. Awanan yaman na, balasang ka. Kuno ti doktor, ang nakaro ka no abanog ti inam sa aking mapsot. Ay, kasta ka di. O sige, tamang ipawitak to iti pagbayan yun dita ospital, tata. Ala, si Katima ka amaw, balasang ka.
Kat kas ano ngay, amo niliya nga da kay hospital. Imposible matano han nga agipawit da dya iti busbus ang manang. Dakdak kalam ati dawatam. Tapno damay gatang iti makan iti balay tane. Awan masidan. Awan nanti masapsapuli dya kusina. Unay kamutin sali. Day ta kadilaang tirantam dito ospital. Imbes ako musta takamsat mo. Day tamot kwarta ti ibagbagam. Katagpay sumati bagbagak. Nagpawit ni Leia iti kwarta. Hanggang imbayad ko dito ospital. Rumor ita ni Manang Meli. Katsi ka nga rin ti mangirwar kanya na pa rin, Nestor. Uraga asawa kayo, no agimbag. Na. Nagalas ka ti panagniw-ngiwat dahi ta akamsat maun Manang Meli. Ala, pasensya amla kuman, Nestor. Ay nga, no kamsat ko la siguro dahi jay inarabis kaun. Hello, Leia. Apay mat nga pag-isula nga bayad ni nanang mo dya hospital tempaw et mo. Ninayunam kumamat atap no aday gatang mete kanan me. Pasensya kayon, auntie. Ngamawan utang ko na yung baga nakam kada kayo. Iso adidak mandaran amang ten iti kwarta kada kayo. Naa! Kastanti pa nagsungsungbat mo kanyak. Gaputa naka-abroad kan. Kunamatlan aday pampanakal mon. Auntie, Tapno ang mom niya, Leia. Awan sularte namid toy. Iso nga ag-awit kan. Tano makarwar ni nanang mo dya hospital kat awan ang tipagyanan na. Papanawan maid toy balayan. anya? Kasta ti kayat mo di sige. Kay taak man telaeng yo. Nagawa na na panagpuspuso na ita asalay. Si kapay ti pinagtalaw na di tabalay yung agin ah. Bayamon, Nestor. Awan tipig sa akon amakirin ni Kierpay kankwana. Kayat ko ti aginan na. Nalaman ang ano sampay lang tagna dito bakan ti asilid dito balay. Sana balay, ta anda na kiti babae nga anak ko dito yung mga sikasukin ka. Nakababain man. Nga magyaman naklatan, Nestor. Ni Apo Diyos di mang supapak iti kinasayaat mo a tao. Pag naadan nga rudin ni auntie ngay nanang. Ada ka no ije balay da pare, Nestor. Husto pa lang dya atap ko kat. Ada relasyon da gije nga duwa. Nga ta nanang? Ay na. Haan na nga basta pag iyanan ije balay na no awan relasyon da. Ada limad nga relasyon da gijay. Leia anak ko. Adakan. Nakigtot kayo anya nanang. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sigurado nga agpilit kayo manan amang sabat kanyak. Kat amo ka marigatan kayo nga agbiyahe iti adayo. Ay nanak ko, aya. Kailiw ka una yan. Ay, wari siyak kailiw kayo matan. Ni Tata Nestor ngay, ayan na. Awan dito'y balay da. Adda iti sabali alukar. Taijay ti ayan ti trabaho na. Dagiti la anak na ti adda dito'y balay da. Ay, kasta aya. Mala, rumar tayo nga rod nanang. Adda pa panan tayo. Sa dino anak ko. Nay, adda met gayam baruan na ipatakder abalay dito'y sular ti kaaruba tayo. Kan, apay ngay nga data dito'y anak ko. Di mo't nasaok idi akayat ko alumasin tayo iti pagnaagdan. Di adamutan bukod tayo alote kan balay. Di mo ko na na. Uwe, nanang. Adda ginatang ko apaset ti lote ti kaaruba tayo. Diyak imbagbaga kada kayo. Takayat kayo asurpresaan. Anya, ay na. Diyak laim pagarup, abalay mo gayam tinaipatakder dito anak ko. Anya balay ko. Balay tayo, nanang. Kukuha tayo daytoy. No, kasta. Balay daman ang milindata balay nga naipatakder ita. Nanang. Ne, nakaurnong nga rod ni Leia. Kat iso ti inggatang na. Kat anya pa ngay. Nanang. Simang putgaya mo nila ya. Kat anya nga rod tararamidam ngay.
Rubwata mo na dagi dyan anak mo, tamapan tayo ijay. Baka ada pa sa rabo na kanya tayo. Nakababain samot din, nanang. Pinagtalaw yun ni Auntie Melly dito'y balay. Amang ano kagura data yun. Ay, haan. Apay, nuhan nga gapo kada lulo kan lulam. Napintas ay atibiyag datad tangagi na. Day tatay saksak day ti panunot da. Si Mang Patkamat gaya man Leia. Di ka pa'y nagparek na. Ha? Ayan nga'y dagiti pasalubong mo kanya me. Ay, naunaan kami sa matan. Nag-adumot tinasabat mi nga karubangan naggapo ito'y. Imay da kano na kay Sarabo. Nag-adumot bit-bit da. Ayan nga ti para kanya me. Auntie. Chocolates, ken sabon, ken toothpaste. Ang tapay bado yu dita kada insan. Agbibingay kayo na. Kanda ito sandal, auntie. Pagbagay yu laki ti da ito Thank you Ngam, cash ngay. Ha? Ay, pasensya kayon auntie. Awan maitid ko cash. Anda ngamin nangusarak iti kwarta. Ha? Emot? Naka-abroad ka lang? Nagbalin ka matan nga emot. Saan kumabot akas ta, ti panagsasaom dita ka anakam. Maawatam kumamot ading ko. Naawan maitid na akwarta. Tada ka nga rin naggastusan na. Limas to kayo kit di Taging babak nang kayon. Nanang! Tulungan da! Maruram di balay tayo! Ha? Ay, di balay me! Maruram ka no! Ay, naawanan na kay mo ti balay tayo. Anya nga mente nararamedyo aya? Nagayayam iti apoy dagiti apo ko yun, nanang. Han mo gamin mat nga banbantayan na kita anak mo? Ay, anya ngayon tatatipagyanan tayo. Awanan ti balay tayo! Ala, agnaid kayo pa ilaang dito'y balay. Kabayatan ti pan nakaaramid ti balay yo, sali. Agyaman ak manang mele. Mabain ako mga mawan mat sa balay nga maasit kan me. Nagtatangsit mat dagi jay anak ti kakabsat ko. Handa kami kayat nga tulungan. Si kalaang tiri kasing putan nga kabsat ko. Uray saan kayo apudpud no akabsat. Impatag kayo latta, sali. Iso adi ka madanagan. Tasidadaan aklata tumulong kada kayo. Itilikudan tinararamid jo kada kami. Day tangarod ti pagbabain ak launay. Nagsingpat kalata nga orekas jay tinararamid ko iti kalabas. Sorry, manang mele. Ala, napakawan kan ading ko. Katsapay la kuma, tagbalbaliw kan. Iniino tanay patakder mi ti balay mi babaan ti tulong ti gobyerno ken babaan kadama ng meli. Uri sana napintas a balay tinapatag adda pag naadan mi. Sinulnitak nga rod tinagbasulak iti kabsat ko babaan ti panang tulong ko kadakwada iti kanaka. Kas kumay ti panagdalos, panagluto ken panaglaba. Alakastan tugay mo sali. Alagagayam ditan tinagpatingkaan day tapakasaritaan diti drama tayo. Manang Biyanan! Ipapay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti Tunggal Maysa.